Estas son las noticias anime del día. Ya se encuentra disponible el capítulo 368 del manga de Black Clover. Este lo puedes leer legalmente en el app de Manga Plus. Y también recuerden que este sería el último capítulo publicado en la Weekly Shonen Jump, porque desde diciembre se publicaría de manera trimestral. Oficialmente el capítulo 1 de Boruto Blue Vortex ya se encuentra disponible en el app de Manga Plus y lo puedes leer libremente, aunque recuerden que hace unos días se había filtrado en las redes sociales. El siguiente capítulo se lanzaría para el 20 de septiembre. Acaban de revelar un nuevo adelanto de Undead Unluck, anime de acción, comedia y superhéroes que se estrenaría para el 6 de octubre y está siendo producido por David Production. El manga de Sun 100 Bucket List of the Dead comenzará un nuevo arco argumental con un capítulo que se publicaría para el 19 de septiembre en la revista de Sunday GX. Para este y más noticias, sígueme en mis redes.